pangkablaw miken ka denggam minanadunggo adtoy kam aminu Maria siraraem ditoy saklang mo dayto ya pangkablaw miken ka denggam minanadungo Ave Maria o Maria Reina ti langit ken daga ti puso nakem kararwami amin ken kaidatun mi Ave Maria o Maria Reina ti langit ken daga ti puso nakem kararwami amin ken kaidatun mi itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo ti Apo at dakuma kada kayo iraman tayo pa iti karkararag tayo dagiti kakabsat tayo iti panagyaman ken special intention da ni Pinky Jane and Ronnie Biag ken ti pamilyada ni Margarita Rial ken ti pamilyana ni Edsel ken Joyce Olep ken ti pamilyada ni Luis ken Gordon Bruce ken ti pamilyada the Jed ken Benita Ro ti Heronilia Echon family ti Valdez family ti Valle family ikararagan tayo mat dagiti minminatay nang rona Delphine Rial Corazon Rial Bibiana Kasam Susana Rolly Lorenza ken Mario kakabsat rambakan tayo ti piyesta ti isusoknal ni Apo Santa Maria ken ni kasinsin na nga Elizabeth nagasat da ito yung isusoknal tayong parangarang ni Apo Jesus ti kinasiasino na ken ni Santa Isabel ti babaan ti panang sikog namat ken ni San Juan Bautista dawaten tayo ta sarongkaran na tayo mat ti Diyos sarongkaran na tayo mat ni Apo Santa Maria tapno iti panagbiag tayo maitultuloy kas mayanurot iti pagayatan ti Diyos pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo tapno dapan nakaikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo Apo kaasyan na kami Kristo kaasyan na kami Apo kaasyan na kami kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon intay daydayaw ti Diyos baban ti panay kanta tayo ti Gloria Gloria iti Diyos iti kangatuan ket ditoy daga kapya kadagiti tattao na imbag ti panagnaknakemda ibunan nagdaka itanuk daka pagrukbaban daka daydaya wendaka agyaman kam ken kagapu iti naindaklan adayag mo Gloria iti Diyos iti kangatuan
Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Hesu Kristo, bugbog to nga anak ti Diyos nga po, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwang, sika amang ika, kadagiti basbasul ti lobo, kasyan na kami, sika amang ika, kadagiti basbasul ti lobo, hawatem kada ito, harararaw mi, sika tutugaw, iti makanagwan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, yan tangay siksika o Apo, Hesu Kristo tinasantwa, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, idisakbay nga nagpasngay ni nainggasatan a Birhen Maria, pinaltiingam, tapno mapanna soknalan ni Santa Isabel, ipaay mo ka dita suruten memet, dagiti paltiing ti Espiritu Santo, tapno makikadwa kam tumet iti Birhen nga agdaydayaw nga agnanayon ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Sophonias. Agkanta ken agrew kayo iti rag-o, da kayo nga Israelita, agragsak ka iti amin a pusum Jerusalem. Impanawen ti Apo dagiti gumurgura ken ka, inikat na amin a kabusor mo. Adaken ka ti Apo nga ari ti Israel, awan itan ti gapu a pagbutngam. Dumtengen ti tiyempo nga ibagada iti Jerusalem. Di ka agbuteng, siyudad ti Jerusalem. Di mo ipalubos ang malpay dagita imam. At dati Apo a Diyos mo iti dennam. Tibileg ti mangtedken ka iti baligi. Agrag-untukit sika ti pagragsakan na. Ikan na kanto iti baro abiyag, taay ayaten na ka. Agkantanto asiraragsak, gapuken ka. Naragsak akas kadagiti tao ang makifiesta. Ti sao ti Apo.
makipagnaed kada kayo tinaindaklan ken nasantuan a Dios ti Israel. Ti Dios ti mangisalakan kanyak, agtalekak ken kuana ken awan pagbutngak. Ti Apo ti mangted iti bileg ken pigsak, wen isu ti mangisalakan kanyak. Pagragsak tamawaw tinalamiis adanom nga inumen na, kastamet dagiti tattao ti Dios no isalakan na ida. Agyaman kayo iti Apo, agpatulong kayo ken kuana, ibagayo kadagiti amin a nasyon ti inaramid na, ipakaamuyo kadakwada ti kinatanok na. Kantaan nyo ti Apo, gapu kadagiti naindaklan nga inaramid na, iti entero alubong, ipadamag yu ti kasta, agpukaw ken agkanta kuma dagiti amin nga agnaed iti Sion, naindaklan tan santuan a Dios ti Israel, ket makipagnaed kadagiti tattao na. Kas maibagay ketamin tu maited tuken ka Haleluya Haleluya sa pulempay ti pagarian ti Apo kas maibagay ketamin tu maited tuken ka Haleluya Haleluya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Nagrubwat ni Maria ket nagdardaras anapan iti kabambantayan iti maysa nga ili ijay Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangyeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babbai impukkaw na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay munto. Anyan apan nakapadayaw ko taumay naksarungkaran ti ina ti apok. Taapaman anangig ko ti kablao mo naggaraw ti ubing ti tiyan ko. Gapo iti ragsak na. Wen nagasat ka tamamati ka amatong palto ti insao ken ka ti Apo. Kinuna ni Maria, toy pusok idaydayaw na ti Apo ket agragsak toy kararwak. Gapo iti Dios a mangisalakan kanyak. Tanalagip nak siyak anono nga adipen na ket manipod ita awagan dakto anagasat dagiti amin at tao. Gapo kadagiti naindaklan a bambanag nga inaramid kanyak ti man nakabalin a Dios. Nasantuan tinagan na, kaasyan na dagiti agbuteng kenkwana manipod iti maysa akapututan, agingga kadagiti sumarsaruno, imparang natipan nakabalin ti takyag na, ket winarawarana dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandatda, inikkat na dagiti man nakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinennek na dagiti mabisin ka dagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amma tayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ket nalagip na akaasyan ni Abraham. Ken ti amin akapututan na iti agnanayon. Ti Ebanghelyo ti Apo.
Good morning. Happy Fiesta kada kayo. No, kitaan tayo dito nga piyesta. Napunpunno ti kaipapanan, napunpunno ti misteryo, napunpunno ti mabalin tayo nga ilawlawag. Kasla, hantay ka ba ilan nga ilawag dito kaya na. Anya datoy, pinagbalin tayo pa nga misteryo ti Santo Rosario, maikadwa misteryo ti naragsak. Isu ti isusoknal ni Birhen Santa Maria, kini kasinsin na nga Elizabeth. Imagine, as a human, kas may nga tao, laglagipin tayo, ilawag tayo tapno na nadardaras tayo nga maawatan. Umuna, ni Elizabeth, masikog, ngam about 65, 70 to 75 years old. Lupes, kahit na nga sa uwan, haan nga makaanak, impotent, isuna. Lakay mo ni Zacarias, kana nagsikog. Tinagparangan ti anghel, haan nga ni Elizabeth, taapaya, tinagparangan na ni Zacarias, na asawa na. Tanong ni Elizabeth, ti nagparangan na, o Isabel, agsikog ka. Nagkisiwan, nagkulaps ni Elizabeth, bakbakitan nga. Katawanan niya, bakbakitan, si kamang matis, bakbakitan nga impotent. Sigurado no ti anghel ka nagparangkin ni Elizabeth ay nagkisiwan nagkulaps siguro at kasano pa namati na nga rod. Iso nga ni Zacarias kunanak kasano nga maaramid bakitan kunanak nagkaralipat na pino ayan na postiso na kunanak hanggang mamati agumel ka ni Zacarias ti pinakuan na nga nagumel o dayjay tatta simmaruno nga nagparang iti Birhen nga balasitang kunana nga rod kaapaya nga inaramid apay nga nagparangkin ni Elizabeth tapno kunana no kaya na nga pagsikugan ti bakit nga Lupes kaya nang tumat nga pagsikugan ti Birhen balasitang kasla preparation dayjay tapno mamatin to ti Birhen balasitang ken ni San Juan nga anak na isagana nang tumat di anak ti Birhen balasitang tatan ni Elizabeth masikugan nagparang ti anghel Gabriel kuna na maglaan therefore the same nga anghel daytoy anghel ka dote amuna adatoy gasam ta napangkin Elizabeth na pamangkin ni ay napangkin Zacarias na pamangkin ni Marian idi kuna nakin ni Maria agsikog kanto kas ano nga mapasamak datoy ka may saak met nga Birhen awan amok anya ti kunana sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. From then on, nagtartarayon ni Maria, napanan kini kasinsin na. Kas may nga tao, no, ikatantay pala ang ginadyosan nga aspeto na wano ti na espirituan nga aspeto na, kas may nga tao nga ubing, o muna apan nakitaan no us-usto nga masikog jay kasinsin na nga bakit? Bakit? Napan nakitaan no usto nga masikog tapno mamati maikadwa jiragsak namet nga ada nagparang ti anghel masikugak manang ay kuno taga Salcedo daytan ada nagdinamag nga masikugan aga sinoknalan dapat agpaiso kun ada amin na talaga nga nagsiwaraken agpaiso manang kun ana keuon masikugak met nagparang met ti anghel kanya ngem anya tinakakaskas daaw nga napasamak DJ Chan ni Elizabeth naglagto iti rag-o sumungsungad pala ang ni Maria naglagton nagrag-on kati kuna na anya ti nakakaskas daaw nga imbaga ni Elizabeth sika tinenggasatan kadagiti amin apay nga na i-consider di bagina ni Elizabeth nga isuna ka na inggasatan met taninimot lakay na kanagparang mati anghel kanya na anya tinagdumaan na nari na nga DJ Chan ni Maria tinagyan di uneg is divine na Diyosan dayjay tinangbalbaliw amin DJ Chan ni Apo Santa Maria na Diyosan daytoy ti kalaban dagiti ti kagura dagiti hanga mamati kin Apo Santa Maria isong awan piyesta datata
Na iti nagdumaan da. Awan piyesta da tatta. Gas anong nga i-explain, naggapon ni Apo Isos. No awan ni Maria, no han nga ramid ti Espiritu Santo, ti jay panagsikog na. Iso nga ko na tayo, kanyada, Jesus latan a. Kala ko man ni, sino ti Mayoryaw? Janri daw asin, naggapon na, basta janri latan a. Hamu matris di background na, kanyada. Kada ito ti may sa akalaban da, iso nga tata awan piyestada. Kadi jay nagyan jay tiyan na apay nga nagdrag ni San Juan gapo ta di jay tiyan na divine. Malagip jay Guadalupe, ang piyesta jay Guadalupe jay panagparang ni Apo Santa Maria jay image na aging gana tatta jay Mexico. Sigon ka dagiti agad-adal, hami mo nari na ata buy-buyaon mi maglati ka nga ato na hami mo baling nga sagidan kin iparit da ata ma 500 years mutten di jay ladawan. Idi damdamo no ikakabil da dagiti di mga adal iji ladawan di stethoscope no ikabil da toy agpitpitik kas adda heartbeat na di iji ladawan kiti ibagbaga da di damo heartbeat niya di jay ladawan or ni Apo Santa Maria taapaya nabiyag ko na dati kapudot na kano day jay sigon ka dagiti agad adal mga adal kasla kapudot ti tao nabiyag ko na da. Ngam tatantin maudi nga declaration da, diyan ti agpitpitik diyan ti tiyan. Tamasikog ni Apo Santa Maria idinagparang. Sigon di kultura maibasar di kultura dagiti Aztec nga tattao. Kedivine di agpitpitik ijay na Diyosan. Something divine. Kunana di agpitpitik. Iso nga di nakita ni Elizabeth ni Apo Santa Maria di kasinsin na idinakita nan tikon anya ti declaration na anya ti impablaak na sika ti kagasatan kadagiti amin a babae dayayan sika ti kagasatan kadagiti amin a babae nagasgasat pay ngumda kayaw uri na nga bakit ti huweteng nagasgasat pay ni Apo Santa Maria taapaya di sasalutin na sasalutin ang mga sasalutin di sinapupunan na anak ti Diyos. Kada jati kagagasatan. Anya mo tinang baliw. Idi nanggag ni Maria daytoyen sigun ti ebanghelyo tayo nagkantan isu dayay toy pusok idaydayaw na ti Apo ket agragsak toy kararwa gapo iti Dios anang isalakan kanyak. Isu gadayta naggasat nga isusuknal. Naggasat nga isusuknal. Naggasat nga panangpasyar. Kada kayo akadya mo ano yung i-consider da mo ano no mapang kayo ti may nga balay no nagasat uno na malas tano daduma ka adda bisita tayaw no nasayat ka nga tao nagasat haan ngam no managisupot ka bisita ako adda bisita tayaw uno mapangka dayo pay laeng ko umut-utang kan bisita ako na daday nagasat nga isusuknal kanagmayat mga pampanunutan tayo how come nga naggasat ni Elizabeth gaputa ni Santa Maria adda awit-awit na nga Diyos anak ti Diyos kanya mo ti apply ti biyag tayo kumaday toy kasano kumamet jigayem mo dagiti papanam awit-awit mo kadimot ni Apo Isus nga isa sa rongkar kanyada. Ala ko na tayo, subyanan tayo, theologically kung kuna tayo, nagasat ni sa nga lubunganan, gapukin ni Apo Santa Maria, imaynan, pinasanto ti lubungan, agraman si kakinsiyak. Imay na tayo, dinalo saanan ni Apo Isusen, nagungaran, pinasanto na tayo, pinasyar na tayon, hanlang nga pinasyar, nakipagtaeng, hanlang nga nakipagtaeng, nairaman tayo iti kina Diyos na babaan ti bunyag, babaan ti pinasanto na ti lubungan. Agraman aminan, agraman dagituyan na pasanto aminan, babaan ti Espiritu Santo, ti ibababa ni Apo Jesus. Katatamaan niya ti misyon tayo mat. Pagbalinan tayo mat, ituloy tayo nga agbalin nga nagasat ti lubong. Kasano? Sa tayo lang mapagbalin nga nagasat ti lubong, no addamot awit tayo ang na Diyosan nga mapan. Oh, kasano nga nagasat ka nakaturog ka mat? Kasano mat di isusuknal mo, awit mo ka di ni Apo Jesus.
Nadya agbalin nga nagasat dagiti tattao nga pagserbian tayo, agbalin nga nagasat dagiti danunan tayo, numari na damat nga awit mo met ni Apo Jesus. Kas ano, siyempre, agkomunyon ka, ginasayaat nga galad mo, at da kinapakumbaba, at da naunag nga pamati. No daddo magamin ka. Urag trabaho tayo ti kini Apo Jesus. Uray pa nga tanpadi no daduma. Nuhaan nga naunag di relasyon ka, hantay maidanon. Nuhaan nga naunag di pamati ka, haan tayo nga maibagkat. Nadya kunada nga ron nga agpatinggalat ti unag ti simbaan di pamati. Kasla ko man napang kagimatang ti ahis. No kawaw di ay amuyo ti kawaw, di larabaw na ti natangken ka di unag na kadanom. Di mo pa ila na iyaw awid, no agsyat kayo ko emperador ti isyat yaw. Di mo pa na iyaw awid na runawan. Kas di mo ni Apo Isos, no haan nga na unag di jay relasyon tayo kini Apo Isos, no kurang. Di mo pa ila na iyaw awid, na pukawan. Ito'y laang unag ti simbaan, no, daddo mauray ti unag ti simbaan ka, ampay marik na, nagmayat anak kimisa ka, nakanggag ka, imawat ka, ano rumwar ka, nuhaan nga nakaunag, dadtan dagiti pan nakaupay, makita mo ti pagkurangan ni kabsa mo, haanin nga nadalos di intensyon mo nga agserserbi, akasla agpukawan, iso nga hantay pa'y maiyawid no dadduma. Kinagmayat ko man no solid di pamati tayo kini Apo Jesus, no sa dinno man ti papanan tayo, nagrigat ang aramiden. Haawan at makaperfect ta orgasin no kanya tayo, hantay mo nga santo, hantay mga anghel. May dandanon ti mensahe, ngem mabalin tayong aramiden ti karit na. Dayay amin nga soknalan tayo, amin nga bisitaan tayo, amin nga pasyaran tayo kuma, no naunag dayay relasyon tayo kini Apo Jesus, dayay ti misyon tayo, mangidanon kini Apo Jesus. Kunana dayay da kandi katikista kami ko namlano na santo kami maidita kanayong kam aglulwalo jay formation sakbayak nga nag Christ bearer. Wow. Adabado mi idi nga Christ bearer. Nakaawit kini Apo Jesus. Idanon mo. Di nagkatikista kami nga nagmisyonan ka na Christ killer kami meten da mang patay kin ni Apo Jesus ta di aramid kada anya na ganan agraman pa di kung kunami meten nga da nga di karimi idi nga Christ bearer nga daytay da kam ti mangidanon kin ni Apo Jesus kadagiti tattao idi ko ang killer meten Christ killer meten ta hamma nga nadalusen di awam napukaw mo ni Apo Jesus nga awit min kadayen ano isusuknal ko na naggasat ni Elizabeth na nagasat ng isusuknal, tinang pagbali nga nagasat, awit ni Apo Santa Maria ni Apo Jesus. Tatamot ti madama nga panawon tayo, dahil nga isusuknal. Nagsurte tayon, imay na tayon sinuknalan ti anak ti Diyos, na iraman tayon, na igamer kanya tayon, na ibiyag tayon. Ti misyon tayon, kas anumot ti isusuknal mo, nga awit mo ni Apo Jesus. Agkomunyon ka. Agsubli ka ijay gimong mo, agsubli ka ijay balay mo, agsubli ka ijay kwa. Marinada ka di nga nagasat. Idaydayaw da ka di ti Diyos ta gapuking kaket, agawid ka nga awit mumot ni Apo Jesus. Haan lang hakasikog, no di inawat mong ti komunyon, na igamurin ti buo nga katataom. Kano agawid ka ka, kunada ko makatoy pusok, idaydayaw na ti Apo, kunada ka, syakti ka na nagasatak ta binisita nak ti Apo kunana ko makakunamo dagiti tatta ko tuy pusok idaydayaw na ti Apo apaya maririnak nga daking ka ni Apo Jesus sikatin ang idanon sikatin ang pasanto kanyak hantay mga ibaga nga santo tayo at nariga mo ibaga tayo nga unaan tayo ngam karit na dayati misyon tikang runaan nga misyon di pa nang idanon kin ni Apo Jesus tikang runaan nga misyon, jay pa na maitanok ti dadduma, gapot awit mo ni Apo Jesus. Hang kayo ang agbalin nga, kundi santito, santita nga ipaspasika mo, ta kinasantom nga nakatingig nga magmag na nga, kunati apa, palapalon da kan tupay. No anis kalabiyag mo, ikarkarigata, napudno kalabiyag mo, uray nagkamali tayo, mabalin ti bumawi.
Nagserbi ka lang na pud nung addaan ayat kin kinapakumbaba. No addala no ang maawatam lati mensahe ni Apo Dios nga uray kadagiti problema sakit kada amin ka wagas ti pannakilangan ni Apo Dios. Idandanon mo ni Kristo, iwarwaragawag mo ni Kristo. No ammo nga tulungan dagiti agkasapulan, idandanon mo ni Kristo, awit mo ni Kristo. Ngem tay kunakon, di relasyon, no kas lakawaw nga ayos na laka nga agrunot, dapat ka tay nakatangtangken, solid, paunegen. Dapat ka sa tay la maidanon dayta no di pamati ka narigat nga matipingan kala ko majiti mangken met aje rinam kanyana narigat nga matipingan ngem no kawaw adupay paunegen so nga titi what is the key ko natay ko ma anya ti kina amin relasyon na uneg paunegen pasantuen pabilegen dayta nga pamatiken ni Apo Jesus tapno kabailan tayo met nga idanon. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti Diyos Ama man nakabalin amin, anamarsuwa iti langit kandaga. Mamati ak met ken Isu Kristo bugbog tong nga anak na kenapo tayo. At imao ti arami ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Berhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus. Imulog ti ayan dagiti natay, nagungar ti maikatlongal daw. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makannawan ti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti panagrarin nano dagiti sa santo, ti pan nakapakawan dagiti basbasol, addan tumet panagungar ti bagi ken biag. Ikamang tayo iti Diyos, dagiti ar-araraw tayo, babaan di panangibabaet, tinasantuan nga ina tayo ni Apo Santa Maria, tapat gan kumati Diyos, dagiti dawdawat tayo, pasantuan na tayo, iti sungbat tayo, Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami. Ikararagan tayo ti simbaan, Santa Iglesia Katolika, ni Santo Papa, Santo Papa Leon na Pangulo na, dagiti obispo, papadi, ken amin nga nayat nga agserserbi ken kuana, tasapay ko matamaidanon da si pupudno, ti grasya, ti kaadda ni Kristo kada tayo, ken kadagiti tattao nang runa kadagiti agkasapulan, kumararag tayo, Santa Maria nga ina ti Dios, ikakaasin na kami, ikararagan tayo met dagiti, mangidadaulo ti gobyerno tayo, sapay kung matasoknalan ti Diyos ida, babaan ti panangibabat ni Apo Santa Maria, kat makapudno da iti panagserbida, kas panangisakit, panangaywan kadagiti tattao na, kumararag tayo. Kararagan tayo mati parokya tayo, sapay kung matababaan ti panangibabat ni Apo Santa Maria, mari na kuma dagiti tattao, mari na kuma ti sanga parokyaan, ti kaadana itigimong tayo, ket agbiag tayo anapudno nga pasurot ni Kristo, kumararag tayo. Kararagan tayo dagiti pampamilya tayo. Dawaten tayo ta ited kumati Diyos, dagiti kasapulan tayo, ilisin na tayo kumata anyaman nga saksakit, pagdaksan anyaman nga pagproblemaan, babaan ti panangibaba at tinasantuan nga ina, masalukuban tayo, kumararag tayo. Kararagan tayo mat dagiti na ayat nga tumultulong iti parokya, sapay kumatamari na dati kaadda ti Diyos kadakwada, babaan ti nadalos a puso da nga agserbi, babaan ti panagpagpatulad ken panangibaba at tinasantuan nga ina, kumararag tayo. Kararagan tayo mat dagiti pimusayan, tasapay kumatababaan ti grasya ti Diyos ken ti panangibabat ni Apo Santa Maria, alaan kumati Diyos idan iti dinnada, kat agwayaway dan kas makikaysa ken kuana, kumararag tayo. Apo dagitoy dagiti dawdawat mi, ammom dagiti kasapulan mi, nakapsot kami ako mamangken ka, ngam mabaan ti grasya, mapapigsa kami nga agserbi. Dawatin mi dagitoy iti panangibabaet, panangidawdawat ni Santa Maria nga inami. Amen.
Tay, bye-bye karayan ken talon. Madada ka pa siya parang baru. Madada ka pa siya parang baru. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos kan kanayon anakaayo ken katipanagayat ni Apo Santa Maria nga ina ti anak mo ipaay mo kadi tamakaayo met ken kada iti asakripisyo ama ipaay ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos ket ibunannag mi anakakaskas daaw ka ket nangruna ti panangilagip mi ken nainggasatan a Birhen Maria itanok mi as iyaman ta kinamanang nga asim ta kadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamid mo ket iwaras mo adi agresat dagiti imbag mo ket idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Birhen inted mo tinangisalakan nga iso ni Apo mi a Hesukristo. Ket gapo ken Kristo agrokbab itadayag mo ti ehersito dagiti angheles ket iti agnanayon agraragsak da itasaklang mo ket dawaten mi ti ipalubos mo kuma ta itimpuyog memet tinakorapay atimek mi kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo a Dios dagiti amin a parswa ti langit ken dagan apno dayti pakaiday-dayawa Hosana iti kangatwa madaydayaw ti umay tinagan ti Apo Hosana iti kangatwa Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi ngarot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak
darati baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Iti ngarod pa nangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Leon a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asa inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mami ngadat sa dilangi madaydayaw kuma tinagan mo dumteng kuma ti pagarayam matungpal kuma tinakem mo ditoy daga akasa dilangi idem kadaka ti aldaw itoy ti kanen mi ti patinayon ngalda pakawanem me ti basul mi akas me pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami di na kami baybayan ngaw manugoti sulisog ket salakan nakam ketiti dake. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi,
Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kadagiti basbasul ti sangalubunga mga asika kada kami Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti sangalubunga itdem kadakam ti kapya itdem ka Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwa.
Pumararag tayo. Apo itantanok na kamkumati iglesyam, ta inaramid mo dagiti naindakla na banbanag kadagiti mamatiken ka, no pay addapay laeng idi ni Kristo iti tiyan ni Apo Santa Maria, nabigbigan ni San Juan, ket kinablaawan na asiraragsak. Ipaay mo kadi, tabigbigan memet asiraragsak ni Kristo, nga adda analimed iti Eucharistia, iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Kantaan tayo ti kanta para ken ni Apo Santa Maria. O Maria, nalibnos ka, nalasbang napintas ka, himnas mo tawan pumadang, reynat langit ken daga, tuy anak mo paklolo, tasaranay tited mo, sikati pagkamanga, ken sikat pakataya. O bitwen ranyag ti dalan, ken bagnos na baybayan, o inamin kasilnagan, tangas ngipnget apagnaan, tuy anak mo paklolo, tasaranay tited mo, tasikati pagkamangan, ken sikat pakatayan. Ikakaasi na kami, Santa nga Ina ti Diyos. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.